techniques that I've learned here will make it very easier for me, because we do have a lot of those cases back home. Basically already started putting up offices, setting up procedure rooms. Hey, wa tiva ku ve na vanhu vo tala eka vhiki leri nga hundza va nga tsakisa hi ku vhaka ka n'wina laha studio dokodela. Onge swi tsakise varhandzi ni vaseketeri va nongonoko lowuwani ku tlula mina na n'wina. Swi fambe kahle ngopfu and ni tshemba na n'wina mi fambe kahle doc hi siku leriyani mi nga fika mi vhakela na nona. Ha mi siye timhaka la studio. Van'wani va ri ha kahle kahle mi fanele mi hamba mi va kwala studio. Hayi no, va ri a maphofula loko mi ri la studio ha mi phofula ngopfu. Mi fambe kahle doc. No, hi fambe kahle, Brown. Ya, fambe na kahle. Na xitulu lexiya mi nga xi siya lahaya na Xa xi tshika xa ha ri kona. Hi loko ni twa ni mi tsundzukile. Loko ni mi tsundzuka no xi languta ni ku hi lava dokodela. Se ni rivele na ku cinca ku ri laniwani a ma ha ri Limpopo se mi le Gauteng. Ni ta cinca karhi hi famba hi ndlela leyiwani vhele. Dokodela mi fambe kahle mos ne? Loko mi fambe kahle hi ndlela liyani mi sala mi hisela mpfula ma vo se ni cincile xi komba ku se mi le Gauteng i technology doc. Mi hise na mpfula man, ene mpfula yi komba vanhu vo tala vhele a yi ku ri khale ngopfu yi nga ha ni mpfula manjheni. Se ni twa na ba mina le ka Mujaji se va vulavula hi ku rima na hinkwaswo leswiya ni ku oh timhaka ta kahle wa tiva ku fika nkarhi wa ku fana na lowuwani vhele. Ka rimiwa joni kumbe swa yila? Well, wa rima me loko ni kula Xawela a ku ri kun'wana kusuhi na le a xitichini xa le Midway. A va rima, ku byariwa swifaki, ku byariwa miroho. Va tshovela, va dya vamhani va le, and usually a ni ri Xawela ku ri vamhani va ku huma Vatsonga va ku huma Limpopo. Se a swi tshama swi arisiwa munhu. Se the issue about ku rima i ku loko wo maybe you should go to a book of Proverbs. Yeah. Proverbs ini Xitsonga dokodela? I swivuriso. A ni lava ku twa ku ri hi ta famba swin'we na swivuriso loko swi ku yini? The issue i ku yi ri loyi a rindzelaka mpfula a nge tshoveli. Ya nge tlhela ku ya futhi. Yes. Loyi a rindzelaka mpfula a nge tshoveli. A nge tshoveli. Hi mhaka ku you see loko u rindza ku mpfula yi na before u byala, then it means by the time yi na u ta va u nga si byala. Oh, se u rima rini kasi? No, a ni ri mpfula. Ku na tinxaka timbirhi ta mpfula ni. Ku na liya yo sungula yi naku ivi vanhu va kota ku vona ku manyoro lava nga chela ya nghenelela misaveni. Loko wo driver ngopfu hala mapurasini, you will see ku even before the rains start, va sungula ku hisa nhova liya, va sungula ku rimela misava liya yi ri dry te taniya. Ku ri whatever plant material leyi nga sala yi kota ku nghena a hansi ka misava, yi ta hundzuka manyoro ni ri. And that's before mpfula yina. That's before mpfula yina. Ivi depending ku soil sampling ya ku va endlise ku yini, va kume yini, ivi va endla va chela whether i lime kumbe phosphate. So when the first rain comes, when the first rain comes, When the first rain comes, swilo leswiya already swi nghenile, misava yi ready. Yo swi nyunyetela mpfula liya ku ri swi amukeleka. Phela right. And usually the first rain, it's not a lot. Then u byala. So at the Uyaga Proverbs, maybe there it's about casting bread. Go to Ecclesiastes, I think it's song 11. I think if you read verse 4. Yeah, hey, namuntlha yi ye ka xilungu, a ni ku yi se yini xilungwini Bibele ya mina. Cince last week. Oh yeah, yi nga va yi cince swona. Okay, hambiswiritano vhele dok loko na hi languta hi ndlela yeleyo, yi vulavula yini yona? All right, yimani ni ku hlayela. Xilungu. Yimani ku hlayela yona hi Xitsonga ke. Yi ri yini? Kambe Ecclesiastes, I'll just get changed language here. I hope. And we pick Xitsonga ta teka lexi. Yi ri loyi a tshemelaka ku xiya timheho a nge rimi. Yeah. Laha kambaka mapapa ku tlula mpimo a nge tshoveli. Laha endlaku yini? Loyi a kambaka mapapa ku tlula mpimo a nge tshoveli. So hi loyi wo tshamela ku xopaxopa maxelo. Okay. So hi loyi a yimelaka mpfula, la ku vona ku mpfula yi tana rini before a tshovela, before a byala, before a byala. Se hi ku tanihileswi u nga tiviki mahungelo ya timheho ni ndlela leyi n'wana a kulaka ha yona ekhwirini ra mana wa yena, na yona mintirho ya Xikwembu muendli wa hinkwaswo u nge yi twisisi. So mystery ya agriculture i ku only people with faith plant. And agriculture yi ku nyika everything about what happens in life. Loko u heta ku byala xilo xin'wana na xin'wana lexi xi byalaka xi na hi ri i gestational age, xi na nkarhi lowu xi fanele ku xi u ta cheleta u nga voni nchumu hala hansi, ivi xi sungula ku milanyana ni wu kha wu cheleta xi kula until xi wupfa. Now the same thing with a pregnancy, for example. Loyi a xiyaxiyaku timheho, meaning ku loyi a planaku too much ku la ku va pregnant, they end up not falling pregnant. Miri yini, dokotela? And that happens to a majority of people. But every pregnancy in a gestational age, which is in this context in a gestational age. Kaya ya munhu gestational age i 280 days. Xiharhi xin'wana na xin'wana xi na gestational age ya xona. Right? Loko gestational age ya mbyana yi ri 7 months, ya ndlopfu yi ri 24 months. But the first few months ta pregnancy, mhani loyi a nga pregnant o twa ku u pregnant hikuva a ri na signs that are not related to it, nausea and all sorts of things. After 12 weeks swi miyela. Loko swi miyela after 12 weeks, u yimela nkarhi lowu n'wana a sungulaka ku tlanga hi wona, what we call quickening. Okay. Now, during all of that time, ku humela yini hi n'wana wa cementa timitsu ta tshama in the womb, which means the placenta forms. Just like a plant, loko u kha u cheleta ku nga humeli nchumu, i timitsu ti sungula ku ti forma ku sungula, a ku sunguli ku huma nhlangu yi baleka u yi vona le henhla. Right? The same thing applies loko aka yindlu, you spend a lot of time ka foundation. And hi ku Loko wo ka u nga spendi nkarhi ka foundation, ivi u aka yindlu ya wena ehenhla ka leswi nga ri ku na foundation, yi nga wa. Yi nga wa. And so is everything else in life, including whether what we've been speaking about over the past 2 weeks, about relationships, about marriages and whatever. It's the foundation that matters. Now, a foundation leyi u nga yi aka, normally vanhu a va yi voni. Hi vona leswi nga henhla ka foundation. So pa ku voniwa leswi flourishaka. Yeah. And people don't know ku how far deep did you go and how much did you sweat to create that foundation for yindlu yaleyo ku yi kula, right? Wow. Now, so loko se va vona swo saseka, like they say, one old man was driving around and saw a farm that was green. Ku byariwile ku ri green hinkwako, and he calls the farmer and says, yo, you know, God has really blessed you. So the farmer stood there and said, yeah, you should have seen this farm when God owned it. When God owned it. Yeah. Because the farm was there, but if I didn't put work, yes, it would not be what it is. Would not be this green. Doc, so, ku mi nghenelela ni tlhantlheleni gestational age i yini? Swi nga endla ku nga ri mina ntsena ni nga swi twisisi ku ri na when you say gestational age, blah, blah. Gestational age. All right. Gestational age hi vula ku loko hi ku a pregnancy i 280 days. Yeah. Swi vula ku mbewu ya byariwa, yi hlangana na mbewu ya xinuna yi hlangana na tandza ra xisati, swi tshama ndzeni ka xivelekelo. Xikwembu xi prescribe ku ka munhu loko a fane a ta beburiwa, u fane a va swi va swi tshame laha n'wana a wupfa for 280 days. Okay. So loko u teka, let's say, nyungu ya avocado, u lava ku yi byala, khale ku kota ku vona timitsu ta kona, a ni ri a wu yi vekela xibodhlelanini. It takes a specific number of days. So the gestational period, it's that time loko ku huma. No, the gestational period is from planting to when it's ready to harvest. Oh. That entire period is gestational period. So ka mhaka ya the pregnancy. In this case, which period is that? Gestational it's age, from conception until birth. That's the gestational age. Okay. Right. So as you say, ka human being, ka vanhu, it's 280 days. Yeah. But that's why it's then applicable to everything in life. Everything has a gestational age. You must first plant. Ku va na gestational age laha u nga voni ku nchumu on the outside, but ku va ku ri ku tirhiweni on the inside. N'wana u va ri kuleni endzeni. If it's an exam, the gestational age in this time, i ta va mhaka ku va nkarhi lowu a hlayaka n'wana, ne? A ya xikolweni ku kondza. Ku kondza se a tsala, ivi u vona ti-results. Yes. So the results, that's when the birth occurs. So that's when you reap. Okay. So during that period of gestation, because gestation is a growth of pregnancy. Good. You're not reaping anything. But you are busy watering. U le ku tirheni. Loko se u ya tshovela, hi loko gestational age yi herile. Therefore, loko munhu gestational age period ya yena ku ri 280 days, it means for 280 days you are just nurturing. You are just nurturing until you then see the child. So you don't see the child until gestational period of gestational age yi hela. Yeah. So the same thing applies in anything in life. Ku people will only see what has now been born. You see, vanhu va le kaya, they may mi nga ri vona khwiri ri kukumukile, ivi mi believe ku na n'wana, swi nga endleka a nga ri kona ni. Njhani? Oh no, ni ri va ko va ku na ti pseudo pregnancy. Oh yeah. Ku na un'wana munhu n'wi tivaka tiva. Ndza ni vutisa un'wanyani n'wansati kuloni kasi munhu loyi a nga pfi a kuma n'wana na, ene ni endle kahle ku munhu nga n'wi vutisi, ni vutise un'wana ku ri munhu loyi va ku a-e a nga lo biha mirini mara ni ku se i khale se ko ku endlekeni laha dok ku mi ri ku i yini, what pregnancy is that? We call it a pseudocyesis or a false pregnancy or pseudo pregnancy. A tlhela ku kumuka khwiri munhu? Yes. Na ku ya nkarhini swi yima. So obviously loko a ya ka dokodela na swikoweto swa ku komba ku ri munhu loyi u bihe mirini mara a nga bihanga mirini. Yes, but loko u ya kambela u endla ultrasound, you don't see anything. Ku hava n'wana. Hambi ni te a swi na vanhu ndzeni, ni swi twisisa ku mi nga swi twisisi sweswo swa ku vanhu. A swi na vanhu, a swi na vanhu, swi na munhu. Swi na munhu. Look, it's the power of your mind. Okay. If you can convince your mind that you are pregnant, then you can look pregnant. It's called somatization. Yes. Right? You can look pregnant. And that's why kutala baku, you must see things or believe things as if you have them. In that way, you live slightly differently from everybody else. So it can be positive or negative. You know, they say your senses, everything, it can be a blessing or a curse. We spoke about electricity. We're talking now because of electricity, but you handle it incorrectly, it kills you. It kills you, yeah. So the same power, ya ku munhu a kota ku va na a false pregnancy, which results from the deep desire ya ku kuma n'wana. So it's a psychological condition. Mainly it will happen ka vanhu lava kuma swa ku va lava ku va na n'wana kambe swi va tikela. Mi vula sweswo doc? A swi endleki ka munhu loyi kuma swa ku ri u na vana vo tala kambe a tikuma kumbe a languteka hi ndlela. So you swa hlamarisa. U hetelela khwiri ri kukumuka ri fana na munhu loyi a nga biha mirini. I mean, let's ask you, where are the decuplets? Oh. Mi la ku ni tengisa dokodela. I'm just... We don't know. Yeah, we don't know. But all I'm saying is, when a person has got a deep desire, ya ku ba pregnant, and it doesn't happen, wow, it can get to a point whereby their mind believes that they have fallen pregnant. Now, let me explain this mind thing, and we've explained it before. Your mind is not your brain. Yes. Right? Because your brain, we can see your brain. That's not your mind. Your mind is, first of all, no. It's not. No. Okay. It's the seat of your soul in your your body. It's not something that you can't hold it. Put a finger on it. Yeah, you've got a picture ya nomfu. Is that the mind working there? No, it's your mind seeing the picture. Yes, that's what I'm saying. Yeah. So when I say, can you see your mind? Suddenly it becomes blank. Right. Now, there are two things that happens with your mind. Your mind, you know, a conscious part and a subconscious part. Yeah. The conscious part, you receive input from swihondlo swa 5. Okay. Your eyes, meaning to see. Your nostrils, meaning ku hefemula. Right? The tongue. The taste. Yeah. It's a sense. And then, and then touch. Okay. So now, and then hearing. Yeah. So those are your 5 senses, I saw. Now, look, usitwa swilo, you then choose what, yes. Which and how you choose, Yes. But then u choosa ku leswi u swi twaku kumbe leswi u swi nuhetelaka kumbe leswi u swi vonaka, u choosa ku u swi interpreta njhani. Are you saying ku ri ni nga nuhetela kumbe ku nuhela hi xilo, mi kuma ku n'wehe xi mi nuhela differently, mara karhi hi nuhela xi xa ku fana? Yes. Okay. Same because with taste? Yeah, same with taste. That's why van'wani va chela biriviri ro tala ri nga va baveli. Van'wani ra va bavela. Van'wani va chela chukele yo tala va nga twi ku nyanganya, van'wani va chela van'wani u fanele u rhasa ku ri va ku twa. Na loko va vulavula ka foni va vulavulela henhla ku ri va twa. So you then that choice we endla on the basis of your worldview. Wow. How you perceive the world. For example, your worldview, and the easiest example, loko wo teka munhu loyi a nga kulela Phalaborwa, matomani ya tele Phalaborwa hi swona. Na loyi nga kulela ka Maputsu, va dyaku ti-prawn. Right? Now, the difference i ku loyi a nga kula hi matomani u hleketa ti-prawns i swilo swo chavisa, i swihadyana, a nga dyi. Yeah. Mara matomani ya nandziha. Loyi a nga kulela ka Maputsu u tolovele ti-prawn, matomani a nga dyi ku swivungu. Right? So luya loko a vona prawn u vona xo chavisa, lo wa le Phalaborwa. Lo wa le ka Maputsu loko a vona tomani u vona xivungu. That's their perception. Then you choose out of your five senses what you then take to your subconscious. Yeah. Your subconscious mind, it's your executing mind. It's your mind that does things. It's a mind that evokes emotions and gets things to happen. I'll give you an example. When a person is drunk, babana, the inhibitions that suka, their conscious mind has switched off. But what they tell you is what comes from their subconscious. So that's what they really believe. So the alcohol, what does switches off your conscious, it switches off your conscious mind. Switches off your conscious mind. And your subconscious. That's why van'wani loko va dakule va sungula ku yimbela tinsimu ta le kerekeni, because because your mind is the seat of your soul. Yeah. So loko munhu a ku byela ku u bihile a dakwile, that's exactly what they're thinking. What they believe. I ntiyiso wa kona. Va nga pfuki mundzuku va ku that's the truth. Mi ta yi dlayisa dokodela. Okay, hi na vonwa. No bula anini. Dokodela, ni kombela ku hundzisa hungu leriwani ri kongome ka n'wina ri suka ka Witness Mabasa. Ni tshemba mi ta n'wi tsundzuka n'wina hi ku u tikomba mi hlanganile ku nga ri khale. Witness Mabasa u ri, just to give a feedback, hi hlanganile na Dr. Le Loftus. It was just an interesting ku va mi hlangana na vona. A problem leyi va nga va na yona for 12 years yi ve na xintshunxo. A ni ti ku mi va kombe yini dokodela. In less than 2 weeks, problem leyi a ri na yona for 12 years. And va ri va mi vone kwala ka platform leyiwani doc. Va kote ku fika va kote ku fika le mi tirhela kona i office ya Dr. Mbokota va yingiseri va kumeka kwale Loftus hi ndlela leyo. Hi swin'wana leswi doctor leswi swi hi nyikaka ku va siku na siku nkarhi wun'wana hambi xiyimo xi nga pfumeli hi teka nkarhi hi tala ka platform leyiwani. Vatsongo lava va ka va langutisile hi va karhi hi khensa swinene ngopfu, kambe mhaka yikulu ngopfu i ku vona ku va vanhu va karhi va kuma ku pfuneka ku ntshunxeka hi ndlela yeleyo. A hi to ha mi hakerisa ku endla swilo leswi hi swi endlaka lana, kambe ha swi twisisa ku swi cinca vutomi bya vanhu swinene ngopfu. Loko mi languta ti-comments leti hi ti kumaka la doc, ti komba ku ri hakunene siku na siku loko vanhu va tala ka platform leyiwani va dyondza xan'wanchumu hi ndlela yeleyo. And a khensa rirhandzu leri va hi kombaka rona hi ndlela yeleyo. Kambe doc, vhiki leri nga hundza ku hi hambana Mi hi tshembise ku ri hi ta vulavula hi leswi n'wana wa ntombi na n'wana wa xisati kumbexani munhu wa xisati a nga swi tiveki kahle hi ye n'wini. A ni a ni mi twe kahle na? Kumbexana hi timinete ti nga sala tintsongo, doctor, mi nga yi veka kahle mhaka leyiwani, hi twa ku ri kahle kahle a mi lava ku hi khomela yini ka siku ra namuntlha? Well, basically a ku ri mhaka ya ku loko un'wana na un'wana u fane a tiva miri wa yena, a tiva na ku miri wa yena wu tirhisa ku yini, ku how it functions, so that loko swilo swi cinca u kota ku vona ku na difference, u nga chuhi. So ye a hi tekeni, because we are gynecologist, hi ta vulavula hi miri wa n'wana wa xisati. Ku wu ya through the episodes loko n'wana loyi a beburiwa, and we will exclude the variations ta normal, right? A ni ri normal, it's a relative term, yi na ti-variations. We'll remove the variations and then put in ku loko n'wana a beburiwa, ko tala le ka marhanga ya yena ku va ku ri na close to 7 million wa matandza. Ka mani? Ka n'wana? Ka n'wana, a girl. Okay, 7 what million? Million wa matandza. Hi wona matandza lama ya vonaka loko a vona masiku? A wu ya voni hi naked eye. Yes, kumbe hi woho ya fahekaka, nge ndzi veka hi ndlela leyo. A ku faheki matandza. Let's clarify it. By the time a fika ka what we call menarche, meaning nkarhi lowu se a sungulaka ku ya nkarhini. I will guess menarche is the opposite of menopause. Of menopause, yes. Ni nga pasa, mi nyika certificate, dokodela, loko lembe ri hela. Yeah. So loko va fika ka menarche, ku va ku sele about 400,000 wa wo. And then ku sungula va sungula ku ya ku vona ku ya nkarhini. Now a cycle, and we must explain it again, ku loko hi ku cycle hi vula yini? Cycle hi vula ku hlaya from siku ro sungula loko munhu a vona period kumbe a vona ngati until the day before the next day when loko ngati yi ta huma. So that's a cycle. Right? And ka vanhu vo tala average 28 days, and that average yo va average, but hi vula ku i 28 days plus minus 7. Sorry, plus minus 5. Yes, because it can either be 21 days or it can be 35 days cycle, and that's normal. Now, during that cycle, ku va na leswi hi nge i ovulation. Ovulation hi loko rhanga ri humesa tandza. Swa twala? Well, there are certain things ko tala loko hi va hlamusela, then they'll realize ku swa humelela. So we'll come back to what you look for. Kambe ovulation yi va between loko a ku heta ku vona masiku kumbe before a vona masiku? Well, it depends ku you are looking it from which direction. Yeah. Right. Now, ovulation. It's always 14 days before the next period. Okay. Yes. So if you are from the other direction, it will be a different story. I understand. And the reason why it is 14 days before the next period, because that 14 days before the next period is fixed in any woman's cycle. As soon as I ovulate, 14 days later, they must see their menstruation. Na ku tsakela ngopfu ka ovulation. Nkoka wa ovulation hi wihi? Hi wihi? Well, ovulation i ku the egg that was sitting aka rhanga in the ovary gets released, and that egg then sits in the tube, and that egg, if it comes across a sperm hi nkarhi wolowo, then pregnancy occurs. A ni lava yeleyo ngopfu ngopfu. You see? Now, So, if ku hela Doc, 2 days before ku mi nghenela, so swi na nkoka ka mina wa xinuna ku tiva that period of ovulation? It may be important, it may not be important. I mean, for example, among the Catholics, it's important because, and I think not only the Catholics, I think also the vanhu va le ka ZCC and a lot of other African independent churches, lava va yirisaka ti-contraception. It's important to know because that's when the person, vanhu vo tala va ta ku byela, that's when the person is fertile and they are most likely to fall pregnant. The danger ya ku tirhisa sweswo as a contraceptive hi liya ni nga yi vula ku cycle ya munhu wa xisati wun'wana na wun'wana yi hambene, yi different. It's not the same. That's why ni ku the only number of days that are fixed i ku loko ovulate namuntlha, 14 days later your period will come. Right now, ka vana, what then happens i ku loko va ha ku sungula ku vona ti-period leti, swa endleka some of the cycles ku nga vi na ovulation, ivi ti-periods ti tlula. We call them anovulatory cycles. So u kuma ku wa tshama 2, 3 or 4 cycles ku nga vonaki nchumu, se va chuha va kumbe u pregnant. You see, so that's the one thing. The second thing i ku loko cycle liya yi va kona, so in the 14 days after ovulation, loko u fika ka that day 14 ivi menstruation yi humelela, ku va ku humeleleni, the hormone leyi nge progesterone yi va se yi hungutekile. Loko yi hunguteka, the lining kumbe carpet liya yi nga fomeka ka xivelekelo, it sheds off and then it comes out as, we call it menstrual fluid. Vanhu va ri i ngati simply because color ya kona yi tikomba yi ri red, but it's not blood. Ku hangati laha? No, ku nga va ku ri na ti-red blood cells, but ngati, it's not only red blood cells, it's red blood cells, white blood cells and platelets. If a hi ngati, ene mhaka leyiwani a ni sunguli ku va hi vulavula yo, Doc, and then na sweswiwani ni ma ni vona ku ri a ni yi twisisi ngopfu ku ri ve ri a hi ngati hi leri nge yini, kambe n'we mi swi twisisa ku antswa. Loko ku ri ku a hi ngati, why then munhu loyi a nga na ngati ya le hansi, mi swi vula yini kambe leswiya swa munhu wa ku va na ngati ya le hansi? Yeah, well, hi ri i ngati ya le hansi hi Xitsonga because we lack the vocabulary. We lack the vocabulary ya ku hemoglobin ya shota. Hemoglobin is a protein leyi fomiwaka hi ti-amino acids, leyi nga ndzeni ka a red blood cell, leyi ku nga yona yi khomaka oxygen ivi yi fambisa oxygen emirini. Why then? Ngati ngati hi yoxe yi fanele yi va na ti-red blood cells leti nga na hemoglobin, yi va na ti-white blood cells leti ku nga immune system ya hina, ivi yi va na ti-platelets leti ku nga toho ti nge loko hi vaviseka ti bloka ku nga humi ngati ivi ku ya hola. So ngati, that's what it is. So menstrual fluid yi hava ti-platelets, yi hava plasma or white blood cells. Ka munhu loyi a nga na ngati ya le hansi, for a lack of a better word, swi na nghozi ku fika kwini ku va ku vona ka yena masiku, the period, yi leha ngopfu, swi veka vutomi bya nghozi bya yena vutomi lebyiwani kwini, loko ku ri ku leswiyani hi ri a hi ngati, kambe swi tikomba onge u va a huma ngati yo tala ngopfu for nkarhi wo leha, swi hetelela swi veka vutomi bya enghozini, kumbe ko va mhaka ya mihleketo leswi hi swi hleketaka? No, menstrual fluid yi na ti-red blood cells ntsena, yi hava ti-white blood cells. Ngati, it's a combination ya red blood cells, white blood cells and platelets na plasma. Menstrual fluid yo va na ti-red blood cells ntsena. Ti-red blood cells leti ti na hemoglobin, so loko menstruation yi ri heavy, you lose hemoglobin ivi u va na anemia, leswi hi nge i anemia, which incorrectly vanhu, because there's no vocabulary ya Xitsonga ya ku hlamusela ku anemia yini. Va ku i low blood kumbe ngati ya le hansi, which is not true. So technically it's not true. Ya mitwa, doc. Yo, ya dyondza siku na siku kunene vhele. Nge hi tekela nhlokweni, doc, vayingiseri lava landzelaka karhi la ku tlhelela ka mhaka liya ya the mind kantsongo nje. A hi tekele nhlokweni Thoko DC Stephen Meichabaloyi a ku yingiserini vhele a ri na hina la kusuka la Deep Slot. Ku na Deep Kloof na Deep Slot, pfuka ni phijeka minkarhi yo tala leyi Deep Slot leyiwani. Kasi ke Tsundzu wa Kamarima the second, or what a wonderful program, we learn a lot of things from this program. Ha khensa swinene ngopfu, wa tiva na. Kasi ke n'wana kambe Dzuneko, ku njhani Dzuni na Dzuneko Singi Mama Faith u na hina ka siku ra namuntlha. Noel Mamukeyani a ku ri no hi le ku dyondzeni ka siku ra namuntlha, u ri na hina kusuka Cape Town eka madyambu lama. A khensa swinene ngopfu. Kasi ke n'wana kambe ni vona Lefty X Ngoveni. Lefty Ngoveni leyiwani hi wini? Hi lowu teka swinepe leyiwani, ku nga va yena. Every week my mind gets blown away hi ti-topic leti ku vulavuriwaka hi tona laniwani vhele. Was never ready ku va mi va mi vulavula swa ku fanele mi nga vulavula hi swona ka siku ra namuntlha, doc. Ya ne Lefty X Ngoveni, okay, ku na Lefty Ngoveni munhu wa ku teka swinepe wa ndhuma swinene ngopfu, u teka swinepe swa bolo. What a legend that guy, yo. Kasi ke lon'wana vhele nga n'wi vona nakambe nga teka enhlokweni Witness Mabasa. Doc, a hi tlheleli ka mhaka leyi. Ku endleka yini loko mi ri theatre n'wina mi karhi mi endla ntirho lomu endlaku? What happens to the mind? If you maybe understand, maybe you might not understand ku ri ku va ku endleka ku endleka yini ka miehleketo ya ka the mind leyi vulavula yona le ndzhakunyana at that time when you are busy with your process of ku va mi karhi mi operator munhu yaloye u va a tlele musi? Yes. So the consciousness leswi swi nga endleka a nga tsundzuki? No. Because we switched off the conscious mind. And they get put into deep sleep. And it's not, and it's sleep where even if they dream, they forget what they dreamed of. And that's induced because that's induced by the medication later. Initially, there's an injection, we call it an induction agent, which immediately puts another kalaba believe ku loko ku nangusa light yo ku tlerisa. Na mina hleketa loko tsundzuka, well, I nze ni nga endliwa operation malembe man'wana, lexi xi tsundzukaka ni vona mavoni lamaya na sweswi ni tsundzuka mavoni, doc. So that's what happens. So a swi nge pfuki kumbe a swi tshama swi endleka, doc, ku a pfuka munhu loyiwani minkarhi ri tirheni? Kuna, look, we give the injection and then we maintain the anesthetic with a gas. So that gas, it's always put at a particular level, which each person goes deep at a different at different concentration. So you put them depending on what the surgeon wants. Most of the time, you want the patient very deep. Loko ni endla operation yo koma, I don't want the patient to be too deep because they take a bit of time to wake up. Not that bange pfuki, it's just that the body has to get rid of the drugs or the medicines first, so that the person can wake up. Ane? Loko ni endla a short operation, so I don't want them to be too deep. Then kuna another form ya ku tlerisa, we call it conscious sedation. Wa vona. Yeah, so you can see what I'm doing, but you don't feel the pain. People prefer that. Well, certain things you have to do. For example, loko ba operator ka byongo. Let's say kuna a growth somewhere. Sometimes they want the person to move an arm so that ba bona which part of the brain is responding. So they have to do that kind of conscious sedation as well. So you can't just say kuri ni langa ku va ni vona ku ri loko mi karhi mi fikisa n'wana wa mina emisaveni mi tirhisa ku yini dokodela. I can't just choose that as a patient. No, for ku va vana, there's two types of anesthetics, right? Maybe let's put it that way. There are three types of anesthetics. Kuna what we call a local anesthetic. Local how? Then I'll explain just now. Yeah. So there's a local anesthetic. Then there's a regional anesthetic. Hey, start it down. Hey. Yeah. And then there's a general anesthetic. Okay. So a local anesthetic, for example, U handzukenyana la vokweni or u ya humesa tino, va ku injecta something na kusuhi na tino, swi endla ku va numb, va humesa tino. That's a local anesthetic. Right? Ko tala, for example, loko va operate mahlo, va endla under local anesthetic. Oh, a va ku tlerisi? Not necessarily. Because then all the other things swi ta occlude la ku tirhiwaka kona, right? Oh, okay. That's one. Wow. Then kuna leswi nge i regional anesthetic. A regional anesthetic, it's usually there's two types. Let's say u tshoveke voko. U fika casualty. There's something that we can inject here. She just makes that hand numb. You kota ku ri olola, put the bone straight, you osha samende. What is that, kambe? Regional? It's a regional anesthetic. It's a regional block. Okay. Nkombela mi tlhelela ndzhaku nyana katsongo. Phela ku teka ti-notes, doc. The local one, it's when you put an injection, for example, at tinweni, and Yes. Mi tlhava tino reriya ntsena kwalaya ka the That gums. area ya tino ntsena, eh. But what is the difference loko mi tlhava voko ntsena ku oma voko leriyani? Because What's the now, difference but between local and regional? Because you're now paralyzing or making numb a lot of organs alongside, a lot of things alongside. Makes sense. Right? Yeah. Okay. Right. Or, for example, loko vanhu va kuma vana hi operation masiku lawa. Ku na leswi nge i spinal anesthetic. So u oma kusuka tinyongeni ku ya hansi? Yes. Ni nga pasa, dokodela. Loko vona se ni kurini, man. Eish. You see? And then obviously ku va na general anesthetic. Now, General is the there are whole certain body, I will assume. Yeah, that's when we put you to sleep. Oh. Yeah, because that one you are awake, you just don't feel. Like operator ku ko. In fact, I was at So the the dentist 2-3 weeks ago. Va endle sweswiya swa ku tlhava kwalaya ka tigamu. Se ku a ni va byela ku ri mina, ey, na chava ximuchini, na njwi, xo hlamba matino. Va suka ku ni na vutoya. Then general, you sleep completely. You sleep completely. So when you sleep, that's when the mind gets, you literally go to sleep. We tease people and say, try to remember whatever you've dreamed of. It hardly happens, you see. So, Doc, a swi koteki ku ri mi ni nyika a general anesthetic and then still I feel the pain somehow? No, if you are under general anesthetic No. and you are asleep, you are less likely, it usually doesn't happen. If And you are under a regional regional, anesthetic, sometimes you can feel you are being touched, but you may not feel the pain. So, for example, there's something that we call an epidural. An epidural, it will you target what we call the pain fibers, the pain nerve fibers in ntsena. But it doesn't affect what we call motor fibers, the muscles that allow you to walk. So you can still walk and stand up. So loko ya u endliwa operation yaleyo, u ta swi twa ku munhu wa ku thinta, but you won't feel the pain. The problem i ku your interpretation ya ku khumbiwa na ku va u tiva ku se va ta ku tsemeni, you then anticipate ku ta twa pain. Yes, sir. And Wow. that's the power of your mind. Interesting, of course. Na ntongasi ku dlande. Yo, na yena vhele u vula swona uri, yo, very interesting. So, Doc, so you can't say now, mi byela rixaka ku ri the better anesthetic option ka leti nharhu mi nga hi byela hi tona, the regional, the general, and ka mi yin'wana leyi yini? Oh, Local. Local. You can't say All of ku ri yo ya right hi leyi, swi ta ya hi xiyimo ni tshemba tano. Yeah, all of them have got their place. We can say, ku, for example, with pregnant mothers, loko va kuma vana, the first preference is a regional anesthetic, which is a spinal. Unless ku ri ku va na ti-condition leti ti nga pfumeliki ku yi ku xi nyika. Hi ku, let's say, for example, munhu loyi a nga na a body mass index ya le henhla, loyi a nga nyuhela. Ivi a tlhava na nhamu yo koma. Those people are very difficult ku hoxa tube lero hi hefemula hi rona. Yes. And because it's difficult ku hoxa that tube ra ku hefemula hi rona, a general anesthetic becomes risky. Because and then when we put you under general anesthetic, you are literally paralyzed. You can't breathe by yourself. There's a machine that breathes for you. Okay. Wow. So that tube, ra ku hefemula, it's critical. Wow. You see? But even if loko u endla a regional anesthetic, a spinal, you must always be ready to give a general anesthetic because a spinal can complicate. Ku ri na ku xi ku endla numb from la khwirini ku ya hansi, it can go up and get to the brain. And when it gets to the brain, then you stop breathing. So you fanele va the anesthetist fanele va ready ku a hoxa tube leriya va connecta ka michini wu ku hefemurisa until that injection wears off. Wow. Yo, sounds complicated. But then, yo, dog, Butoya in. Is it the mind again? It's a perception. Ni ka ni swi vona ku mi le ku ni tlhaveni laha, dog, mara mi karhi mi omise katla leri. Yes. Ni karhi It's a ni huwelela perception. mhana mina. Yes. The easiest example i ku I usually say ku loko wo teka mhani wa le Durban lava humaka le ntsungeni a ri in labor. U n'wi veka tlhelo ka mhani wa ku huma ka Maputsu. A ri in labor. And wa ku huma ka Maputsu original, hayi the mixture leyi se nga hlangana na Maputukezi. U n'wi veka tlhelo ka yena. Va ri ka the same stage of labor. U ta hleketa ku lowa le Durban wa bebula sweswi. Lowa le ka Maputsu u to va a te hwi ku ri u na ku vava, u to vona hi ku juluka. U to vona hi ku juluka. So pay the perception. So loko munhu a ku na pain, u nge n'wi kaneti hi ku a ni ri mina we a hi twi ene ku hava xikeli xa ku measure. Exactly. Yo, dog. Kambe ntonga hi nga yi hetanga kahle mhaka leyi ya ku twisisa miri yerhu tanihi vaxisati. Se hi yimela vo vaxisati sweswiwani. A hi khominyana katsongo hi fika hi jikela ndleleni hi ndlela liyani. Ene lwa salela hi timinete ta 12. Kumbexana swivutiso swi nga va kona, hi nga swi teka loko mi lava ku vutisa n'wina vayingiseri ka content section, mi nga vutisa kwalano, hi nga ta teka swivutiso sweswo. Mi vona ti-comments ta ku va ka mi ka mi themendela na hinkwaswo. July Ndima a khensa swinene ngopfu mfethu ku va ri na hina madyambu lawani. Na wena Mfanelo Saxon Mphogo kumbe Mphogo, swa ku na ni hlaya hi xiyini. Twanani doc, a hi hetini, a mi teni nkoka wa lwani, hi ze hi vulavula mhaka ya ti menstrual pains na hinkwaswo leswiyani, na the period pains na matandza na hinkwaswo, hi fike hi yima kwalaya katsongo, kambe ntsongo ka ha ri na swin'wana leswi nga kona tafuleni. Yeah, I think the most important thing i ku loko before ku fika ka ovulation, meaning la tandza ri humesiwaka kona, ku na a preparation leyi miri yi wu endlaka la ndzeni ka xivelekelo. Miri wu endla yini? Wu create a carpet, a lining la ndzeni ka xivelekelo, and that lining ya kukumuka yi endlela ku yini? Ku loko tandza ri huma, in case ri hlangana na mbewu, ivi after 5 days ri vuya ku ri n'wana, ri kuma ndhawu yo tshama koho, ri kulela koho. So even the body makes that preparation before ku va na a combination of the sperm and the egg. That's why I ku le ku hlayela le ku if you watch the weather or u languta mpfula, a ku nge tshoveli. So na miri wa prepare before. So carpet liya hi yoho yi humaku ivi hi ku i menstruation. Miri wa After munhu 28 days. wa hlamarisa mos doc. Hinkwaswo leswi swi endleka hi ntumbuluko nje. Yeah. Wow. And therefore, and that's why loyi a nge he's an atheist who things happen by chance. Has to explain this preciseness. Wow. Ya swilo. Ku swi humelela like clockwork without anybody doing anything. It's almost automatic. Yo. So it could not have happened by chance, but by creation. Wow. And so you can then understand ku loyi a nga creator is a master. Yo. In that. So if you understand that physiology. Now, One of the things leswi humelaka ke ku loko se that menstrual fluid yi fane yi huma, xiveleko lexi fane xi contract, xi squeeze. Ku squeeze leswiya swi endla ti-period pains. Mihlovo. So that's why loko n'wana wa nhwanyana a nga si kuma vana, hi mhaka ku nomu wa xivelekelo wu va wa ha ri tightly closed, xivelekelo xakwe xi fane xi squeeze ngopfu to push the fluid out. And loko xi squeeze ngopfu, then va va na ti-period pains, ti va ti vava ku tlula loyi se a nga kuma vana. Hi ku xilumi. Eh. So that's just a normal standard physiology leyi inge that should be normal, that should be understood. And then we can talk about the variations. Of course, there are hormonal issues ya ku what triggers this menarche. Because what triggers this menarche, it's the body weight. Yeah. Is it? Yes, because your hormones leti ti controlaka your cycle, hi ti vitana ku i ti-steroids. Anir? And the steroids, lava nga endla biochemistry wa swi tiva swa steroid pathway yi huma ka cholesterol. As the basic molecule. And cholesterol is part and parcel of fat. So loko u ri na n'wana a endla ku gymnastics na ballet, and they have to remain thin for a long time, it delays them from starting their periods. Oh. Because va tshama va larile. Because you need at least a, firstly, the body weight must go above 46 kilograms with a percentage body fat laying at close to 50%. Then it triggers menstruation. Now, so lava endla ku ballet, va endla ku gymnastics, these young girls who are participating in sport. Maybe soccer as well? Well, not necessarily, because soccer doesn't require them to be thin. Doesn't require them to be thin. But strenuous exercising, loko va ha ri vantsongo, then xi postpone ti-periods ku ri ti nga hatli ti fikile. But swi na disadvantage yintsongo. That small disadvantage i ku, yeah, because a va kumi lexi hi nge i growth spurt. Va fanele va xi kuma. La, because that growth spurt is fueled by these hormones. So loko u va deprive those hormones, the growth spurt a yi vi kona, so va tshama va komile. Loko wo langusa a lot of gymnasts, they are not tall. A lot of the gymnasts are not tall. The spurt comes from where? The growth spurt is influenced by a hormone called growth hormone, which is linked, which is released in the same place where the what we call sex hormones are released, but they all come from the same base called cholesterol. So that growth spurt, ka vanhwanyana, it's the spurt that's where you've got a huge supply ya estrogen, and that's when menarche is triggered. So ta kuma ku this year n'wana wutsongonyana, suddenly after a year they've grown up by close to half a meter ku leha. We call it a growth spurt. So xi va tsonyana na growth spurt yaleyo. So strenuous exercise is good, but kuna that slight disadvantage. A hi pfuneni Melvin Masinga, munghana wa mina, a ri munghana wa mina ngopfu before a duma. Se masiku lama a nga ha mara loko hi za hi n'wi vona ka platform leyiwani, swi vula ku ri wa ha ni twisisa. Melvin, hi khumbini nhlokomhaka leyiwani nkarhi lowu nga hundza, u ri vutisa ku ri hi ze hi nga vulavula hi mhaka ya ti-fibroids, ku na n'wana loyi a ni lavaka ku pfuneka, kumbe hi 3 minutes or less or 2 minutes, doc, fibroids hi vulavula ngopfu hi tona. Yeah. Look, fibroids are small growths or growths ka xivelekelo in the muscle of the womb. They generally would affect women who have not fallen pregnant or who are not falling pregnant. Now, there's the trick. They are not the ones that are making the person go and be pregnant. The They fibroids. Develop because the person is not falling pregnant. Eish. Tricky. Yeah. And ti common amongst those of us who are black. Kasi A swi ti vula yini? talanga ta xilungu. Swi vula yini, dok? Kasi swi boha munhu a va pregnant ku ya hi ti-fibroids, ne? Ku ya hi ti-fibroids. Well, I you know, ntumbuluko. If you read Genesis 11, yiri when everything was created with its own seed. And a seed is only there to procreate. But munhu loyi a nga vi ku pregnant mara a va a kha a tirhisa maphilisi yo kunguhata, hormonal contraceptives, they are less likely to get fibroids. Ni huma ndleleni katsongo, dok. How if you don't check the expiry date loko ku ri ku maphilisi, mi vula maphilisi manene ya ku ya contraceptives, ri ni hlupha njhani rito leri, contraceptives? So how if ri hundzele hi nkarhi, swi na nghozi ya ku va sweswi ni swi hleketaka kumbe sweswi swin'wana na swi nga You just fall pregnant. You just fall pregnant, eh. So swi na nkoka ku va vanhu va cheka ti-expiry date? Expiry date, yes. Okay, all right. You just fall pregnant. So the fibroids ti tano. Now, loko se ti ri kona, now maybe let me take two steps back. Now, masiku lawa, because women postpone falling pregnant, a va ha vi pregnant at 18, 19, they sort out their career and then va sungula ku va pregnant around 35, 36. The majority of black women va kumeka va ri na ti-fibroids. Loko fibroid yi ri kona, it doesn't mean you can't fall pregnant. There are many people who fall pregnant fibroid yi ri kona. Yes, that pregnancy become a bit difficult. The fibroid ya degenerate, it can create pain and all sorts of things, and you may end up delivering an operation because of where the fibroid is sitting. Right? That's number one. Number two, loko ti-fibroids ti ri kona, ti endla ku ti-periods ti va heavy. And these periods ti va heavy now, ku va ku nga ha humi menstrual fluid much because the surface area of the womb has increased, se ku huma ngati. Yes. These are the people lava losaka hemoglobin swinene. Right? So, ta vava kasi ti-fibroids leti, dok? Yes, tiva the most common symptom, it's heavy bleeding, na pressure, and then a bit of pain. Now, loko ti ri koho, let's say ti kumeka ivi ku ti fanele ti ya susiwa. Loko ti susiwa hi ku munhu walowo wa ha lava ku va vana ne. If that person doesn't fall pregnant within 3 years, those fibroids can regrow because loko hi operate hi susa, we can only remove leti hi ti vonaka with a naked eye. The small ones that are microscopic, leti u nga ti voniki with a naked eye, once the big ones are gone, the small ones are in small heaven, then they start growing. Sure. Se va hlamulekile Masinga. Hi loyiwani July Ndima u ri, "Doctor, when mi ku ri yi affecta mostly black women, what makes black It's genetics. To It's be more genetic. Vulnerable ka many diseases?" No, it's not many diseases. This specific one, it affects black women because of genetics. Cancer of the womb affects black women because generally in the past, black women used to have many children because it's related to how many children you have, when you started having intercourse, and the total number of sexual partners you've had in your entire life. That's breast cancer, on the other hand, was common among white women because abakuma fewer children, abangamamisi. You see, now black women are now having fewer children, abamamisi nkarhi wo leha, and therefore they are now more susceptible to breast cancer. And then because we're now moving from the traditional diet ya le makaya and we're coming to an urban diet, then you get stress, you get blood pressure, you get diabetes, which you usually wouldn't get when you were staying with a rural food. So should I relocate? Well, you can go back Kamachi and then we are byala and eat from the garden. And yo, angada angada, a hi misava le ka Mudyaxihi le. Doc, Se nkarhi luwani wu ri awara leyi hi va nyikeni vayingiseri, hi va tekela enhlokweni swinene ngopfu na lava nga joyina madyambu siku ra namuntlha. Kambe hi ya ka makhisimusi ne hi vanhu yeah. Hi ta vona ku ri na hi ta valela rini. Kumbexana hi va tsundzuxeni, doc, mhaka ku va handle ka ku va handle ka ku va subscribe ka channel, i ku va va tlhelela ndzhaku va languta na ti-episode kumbe minongonoko yin'wana leyi nga va na yona, leyi nga khumba swilo swo tala swinene ngopfu ka tinhlokomhaka to tala swinene ngopfu, leti ku vo tlhelela ndzhaku va nga kuma ku dyondzeka futhi. Mhaka swa ku va xi loko byi loko hi heta laniwani, hi byi teka byi yisa ka platform, ngopfungopfu ka YouTube, swi tshama kwalayani ku swa ku ri vanhu va dyondza hi ndlela yaleyo. Ku na n'wana futhi a nga vulavula mhaka ku dyondza ku ri yo ha khensa ku va mi karhi mi yi dyondzisa siku na siku, a karhi a hlamusela sweswo hi ndlela yaleyo. Se lero tinhlokomhaka hi tlhela hi ringeta ku va hi ti tsala kwalayani ka caption kumbe description ya video yaleyo, hi kota ku va swa ku mi swi twisisa ku ri no kahle kahle ku va ku endleka yini, ku ri mi nga lahleki ngopfu, mi nga lavalava na swilo swin'wana mi nga swi kumeki na mi lava yini. Hi veka nhlokomhaka hi ndlela leyo, ha ringeta hi matimba lamakulu swinene ngopfu ku swa ku ri hi mi tsalela nhlokomhaka ti hi va hi ti khumbini. Nkarhi wun'wani pfa hi nga khumbi ngopfu swa rihanyo, nkarhi wun'wani pfa hi khumba swa vutomi leswi hetelelaka swi khumba rihanyo hi ndlela yin'wanyana, hi ndlela yaleyo. So hi va hi karhi hi khumba sweswo hi ndlela yaleyo. Va tiva loko hi sungula mhaka leyi, doc, a hi nga hleketi ku ri xinwelo lexiwani xi ta fika laha xi nga fika kona hi ndlela yaleyo, kambe a xi fikanga lani mhaka ya hina, xi fika laniwani mhaka ya vayingiseri lava va tekaka nkarhi wa vona va hi languta madyambu man'wana na man'wanyana, kambe xikongomelonkulu ku lava ku dyondzisa rixaka. Kambe mhaka yikulu swinene ngopfu, mi ni kota ku khensa, ni kombela ku khensa mhaka ya nkarhi lowu mi nyikaka wona, doc. A swi ta ku mi vanhu va busy swinene ngopfu, kambe nkarhi wun'wanyani mi teka swin'wana swilo mi swi veka tlhelo, doc, mi ku e-e, ni lava ku dyondzisa rixaka, ni lava ku pfuna vana verhu hi ndlela liyani, va karhi va kuma leswi hi tshembaka minkarhi yin'wanyani a va fanele va swi hakelela ku va swa ku va swi kuma, ngopfungopfu vuxokoxoko na mhaka ya vunghana lebyi kumbexani, doc, hi hetelelaka hi byi tumbuluxa na van'wani lava ku fana na lava nga tsala siku na namuntlha. Witness Mabasa a nga tsala ku ri u kote ku va ta fika eka tihofisi ta n'wina ku va swa ku va pfuneka hi ndlela hi leswi ngopfungopfu hi swi lavaka hi ndlela yaleyo. Vuxokoxoko bya Dr Mbokota na byona vhele mi nga byi tekeli hansi, byi kona laniwani ka screen xa vona. Hi lavayani va nwaka tiya, ma va vona hambi tiya hambi yini, ka 010 020 8569 i nomboro ya vona. Mi va kuma ni le ka website liyani ya www.hwcw.co.za, na email yi tano vhele yi ri info@hwcw.co.za. Nomboro ya ni mi nyikini, na ka Instagram va kona, Dr Mishak Mbokota, kumbe mi nga tlhela futhi va kuma ka @hwcw_sa. Loko yi nga _sa a hi yona, yi fanele yi va na _sa, @hwcw_sa. Mi nga va inbox hi ndlela leyi. Nomboro leyi ni nga mi nyika yona, 010 020 8569, mi va fonela hi nkarhi wa ntirho Dr Mbokota hi ndlela. Doc, musi hetini ntirho wa namuntlha musi? Yeah, just to leave you with a conundrum. Ku when Adam forgot to close the gate, and then the snake came in, spoke to the wife, and got him to eat what he was told never to eat. And his punishment was that because you listened to your wife, cursed is the ground. Now, people must not misinterpret that because you listened to your wife. The context of because you listened to your wife, the context equal, the law had been given to Adam by God directly. So Adam knew he was not supposed to eat. So that listen means ku u yingisele nsati wa wena, u ignora leswi mehe ni nga ku byela swona. It doesn't say ku you must not listen to your wife. If that makes sense. It does. The same thing applies when Sarah tells Abraham ku, well, since well me ni nga kumi vana, hi loyi Hagar, have a child with her. The funny thing, Abraham doesn't go and ask God whether he should do it or not. Right? Mara loko se Sarah aku Abraham, Hagar na n'wana wakwe Ishmael va ni delela, va hlongole. Se u tsutsumela ka Xikwembu a ya vutisa. Yeah. Una selective But listening. because se Xikwembu xi ku no, Endla sweswi nsati wa vulaka swo hi ku in the first place u endle leswi a nga vula swo you didn't ask me. Wow. So continue because I was never part of that plan. So you and I having to work because the ground was cursed because Adam lost the ball. Eish. And so you and I have to work. And unfortunately, if you don't work, the ground does not produce food. Wow. It stopped producing food on its own before the fall of Adam. After the fall of Adam, the ground never produces food without you working. Balaba. So, ku ri ntungu wa hi vanhu va ntima hi tolovele ti-handout. And if we can move out of that mentality at the handout, you know, I've always given you an example ya AfriForum. But there's 4 million white people, but AfriForum only has 200,000. Ba hakela 50 rand hi n'hweti. No. Va hakela 50 rand hi n'hweti. Hi leswiya va ake college ya 400 million rand. Yo. Hey. Yeah, yimele government yi ta aka ne. Ivi loko yi heta ku aka hi tlhe yi hisa. Hi ku hi lava mati. Sweswo. Va lava Dr. M Mbokota Big. Eka madyambu lawa. Doc, a hi hlanganeni vhiki ri taka. Ku ta va ku ri tingani kwalaho? Okay. Ta vulavula. Inkomu swinene. Mi nga rivala ku subscribe hi ndlela leyo. Kusuka mina Mnyamathi Ngqetshe va kula kondo. Ngene ku peace, love and happiness. A hi hlangana mundzuku eka radio eka Munghana Lonene FM 6 to 9 eka nongonoko Phaphama. Bye bye.